Tin Deic Douh 23. Saalaa guei seix Apc^laa^ham maaiz zouv-gemh. Saalaa ziangh seix zaangc nyei hnyangx-jeiv duqv 127 hnyangx. Ninh guei seix wuov zanc yiem Kaa^naa^an Deic, Ki^li^yaath^an^mbaa, se He^mbo^lon Zingh wuov. Saalaa daic mingh, Apc^laa^ham nzauh haic yiem wuov nyiemv. Apc^laa^ham yiem gec ninh nyei auv nyei ga'hlen mingh mbuox Hitv^tai Mienh, Yie se ganh fingx mienh daaih caux meih mbuo yiem naaiv. Tov meih mbuo maaic deix yiem naaiv nyei ndau bun yie zoux zouv-gemh zangx yie nyei auv. Wuov deix Hitv^tai Mienh dau, Domh Gorx aac, meih muangx yie mbuo gorngv oc. Meih yiem yie mbuo mbu'ndongx se yietc dauh zoux hlo nyei mienh. Meih mangc gaax, haaix norm dorngx gauh longx jiex, meih gunv dorh meih nyei auv mingh zangx wuov. Yiem yie mbuo naaiv maiv maaih haaix dauh nzaeng jienv ninh nyei zouv fai laanh jienv maiv bun zangx meih nyei auv. Apc^laa^ham ziouc jiez sin baaix wuov norm deic-bung nyei Hitv^tai Mienh. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo maaih hnyouv bun yie zangx yie nyei auv yiem naaiv norm dorngx, tov meih mbuo muangx yie nyei waac aengx tengx yie tov So^haa nyei dorn, E^fo^lon, tov ninh maaic Makv^be^laa Mbaengx-Kuotv bun yie. Naaiv norm mbaengx-kuotv yiem ninh nyei ndeic-dauh. Tov ninh yiem meih mbuo nyei nza'hmien maaic buangv jaax-zinh weic benx yie nyei buonc zoux zouv-gemh. Wuov dauh Hitv^tai Mienh, E^fo^lon, yiem ninh ganh nyei mienh mbu'ndongx dorng jienv zueiz zingh gaengh ndaangc nyei Hitv^tai Mienh dau Apc^laa^ham, Domh Gorx aac, maiv zuqc aqv. Muangx yie gorngv oc. Yie zorqv wuov nzong ndeic liemh mbaengx-kuotv fungx bun meih nzengc. Yiem naaiv dorng jienv yie ganh nyei mienh yie jiu bun meih. Gunv dorh meih nyei auv mingh zangx wuov aqv. Mv baac Apc^laa^ham aengx baaix wuov norm deic-bung nyei mienh dorng jienv zuangx mienh mbuox E^fo^lon, Se gorngv meih a'hneiv nor, tov meih muangx yie oc. Yie buangv hnyouv bun wuov nzong ndeic nyei jaax-zinh. Tov meih zipv weic bun yie haih yiem wuov norm dorngx zangx yie nyei auv. E^fo^lon dau Apc^laa^ham, Domh Gorx aac, muangx yie oc. Naaiv nzong ndeic nyei jaax-zinh zic duqv i joih caux 34 lungz nyaanh hnangv. Mv baac meih caux yie maiv zuqc funx haaix nyungc aqv. Gunv zangx meih nyei auv aqv. Apc^laa^ham ziouc dingc maaiz aqv. Ei E^fo^lon dorng jienv Hitv^tai Mienh gorngv nyei waac, ninh nziang i joih 34 lungz nyaanh, ziux wuov norm deic-bung nyei saeng-eix mienh nziang nyei hniev-daauh bun E^fo^lon. E^fo^lon nyei ndeic yiem Makv^be^laa, se yiem Mamle nyei dong bung maengx. Naaiv nzong ndeic caux ndeic gu'nyuoz nyei mbaengx-kuotv liemh huing nzuonx nyei ndiangx benx nzengc Apc^laa^ham nyei. Yiem zingh gaengh caangh laangh wuov zanc, wuov deix Hitv^tai Mienh dauh dauh ziouc hiuv duqv wuov nzong ndeic maaic dangx bun Apc^laa^ham mi'aqv. Apc^laa^ham ziouc dorh ninh nyei auv, Saalaa, mingh zangx yiem Makv^be^laa nyei mbaengx-kuotv, Kaa^naa^an Deic-Bung, nitv Mamle wuov, se nitv He^mbo^lon. Wuov nzong ndeic caux ndeic gu'nyuoz nyei mbaengx-kuotv Hitv^tai Mienh maaic dangx bun Apc^laa^ham longc zoux zouv-gemh.